Enge ni mutuuka ku levu eno, bale twekubireku mu ngalo n'emizira n'okusanuka. Sebo Mwami Steven Mukwaya, towe okumva obulamu eruuyi eyo, ozala namukumbera eruuyi eno. Bala mutukubireko emizira ye aneyagalira kulaga nkweyagaliraku tusangaire okubona mwenegaiteku tuuse okuyozayoza okunene einho eri efamire eno buti bagenzi. Aye Baibuli kati newankubadde nga yafa akyakola ki? Akyayogera. Mwire muti akyayogera. Samwiri Sajjabbi Kivumbye Byenge ni Rebeka Muwuliza Kivumbye nabatukunganiza olwaleero wano. Banange tukubire Katonda engalo edh'amaani. Newankubadde yafa ng'akyayogera, tuwulire ebigambo omwami William George Kenda Matege ayogere n'eddoboozi ery'omuvuudumuko yagha history imunayemerera kutubona. Esebo omwami George, oyogeire bulungi ku lwa famire, ate twayenda okwebaza getwakolagana naye ng'akaali kubona mwami William George Ikenda ni mwami Robert Kawampa n'omukyala yemerera kutubone Reverend David Martins Munobwa. Agona amaina gayayogera nga yakati bali kukweta ebutaaswa. Kale ssebo twirye n'omukyala, ate twebaza Katonda olwa Mr Moses Kabira. Where are you, Mr Moses Kabira? Sebo tusangaire okubona olwa famire eno, aye awali abakulu na awali abato n'abakulu babaawo. Muzeeyi Wilson Techa Kyeswa, mumukubire ku mungalo edh'amaani n'emisira. Omusoga akoba dhemerera bakulu medhakola ki dhanwa. Nenda okukoba nti n'abaana beetayogeireeku aba Samwiri Sajjabbi ni Rebeka, abaana ab'obulenzi n'abaana ab'obuwala, ng'ate nga muli ni generation zitaanu. Abandi baana baali 90 bavaamu 54, bali ku multiplication, mwavaamu 96, kaye balina okwira mu 32, n'abaijukulu mwena mwena, n'ababatiiza n'abakuuma oluya luno lwena lwona. Banange Mukama yeebazibwe. Ssebo twenda okubategeeza tuwulire nti muwagira ekanisa, era nja kwogerako ebigambo bitono ku kuwagira ekanisa. Nenda okubategeeza abakulu imwe mwena mwena abakungaine tubeere tuli kubita olwaleero. Ntandiikire ku rediyo, twavuga emmotoka neera yeeka nanywaku ka caayi, kaye twagema olugendo oluyida ebutaaswa. Aye mubigambo byetwogeire abandi muyinza okuba abadhulizi bange, olunaku olw'esabiiti lwabanga lunaku nga lwa kiyongobero. Abantu betuvaamu, omusaadha ono Samwiri Sajjabbi Kivumbye bakati yanywanga omwenge gwakomayo, aye nga tiyerabira kwemba nti tewali munsi muno waliyo ekyendawulo. Niwakubadde yanywanga omwenge, aye gaidi ndi Katonda aliyo. Ekanisa yakola omulimu omunene, basebo ni banyabo, era modulo eno dino di modulo daife kodi motoka ne muli modulos dino modulo daife bwe dinaavwawo editegeera Katonda. Era muli kubona omulembe gutandise okwiramu ebitaali nga mwaliko dibisyaga. Omusaadha okwegomba musaadha mwine omwegomba kuuki? Nkoba abasaadha imwe, nze ndidhi timukikola. Aye Katonda, omukazi weegomba mukazi mwino, omwegomba kuki? Katonda tiyakola nsobi. Bwe yatonda omusaadha, yamutonda nga musaadha, ng'ateeka kwegomba mukazi, oba omukazi ateeka kwegomba musaadha. Eyo n'enkola ya Katonda. Aye omulembe gukyuse. Wabo ndowooza ife abandi engeri bwe tutandise okukula katutandika okuvaamu bulungi ebiina bino bye kutwagaana kuba biida kuzindula emitima egy'abantu. Kale nenda okwebaza omusaadha ono Samwiri yavaamu abaana bano. Katonda yabakozesa yabasomesa amasomero gebabiseemu ti masomero matene Kiira College, St Henry, Busoga College, Wanyange, Iganga, Waira n'agali tuwandiise big schools yasomesa abaana. Nenda kwebaza Samwiri n'omukazi ono Rebeka ate ajaku mu isomero eyamanya omugaso ogw'okusomesa abaana. Banange tubakubire ku mungalo. Oba oli awo ninze tandiide wano waliwo omukulu alikoba kati bishopu watandise okutulambulaku nalambuula era nze eza yentaidi eno kodi niwe otabaayo. Nze eno ndidhayo banaliriza ni bandi ni procession naki naki nenda okutegeeza sebo William aye ekisinze kutukuleeta mu luya luno baana imwe kusoma singa mwasigala kunwa mwenge nze tyandiidye abantu ab'ebutaaswa nze bishop waimwe Nkubiriiza okusomesa abaana. Nongera bwakubasaba ab'ebutaasa abali mu nsonda eno abaana baimwe mubasomese, mwefiirize akasente mubatwale mu masomero ate bwe mubatwala mu masomero mubaliise. Tikulya nyama, tikulya byananda, tikulya ki wakiba nobuugi. Ife twena abali kwogera nimwe twanywanga buugi ku masomero, tutwalyanga nyama, tutwalyanga byenanda, aye baatuwanga olubuugi lwaife olwo twatengeesa olukopolo nzenzidukira olugamba nalutengeesanga olw'ekisepiki nga lwokya, aye muna twalina ensaya ngaife twidi bwetwetoloola walunwa walumalamu lwababa amaani agasoma. Kale mwena gano amasomero gabakobya ati Kirako Ejibutiki, St Henry, Busoga, Wayange, Iganga, Wairaka, etc awo galiisa abaana, galiisa abaana. Iwe oba otya ebutaaswa enamulikya nokoti omwana aje oba nesaawa eno abantu balikwayuuya saawa eno kanike kutubone ah, kyabisewo ira dabisekwire ndi saa 9 era omuntu ali kati kati bishop tatulwise tibaliiswe bana twenda kujja mu swallowship ekyo nkimaze muliise abaana mu ngeri gye musobola muti kubaliisa bya beeyi buugi omwana asome mwene aliryanga ebirungi tabiseemu. Nenda okwebaza okutweta mu luya luno, twenda okwebaza nze bandeta Paulo, Moses, Samusoni, Neimane, Wanume, Mukembo, Mudumba, kanongere kwerindire mwedi mwedi kataswa. Ekyo mukikubire mu ngalo. Gona gona gekirangira baba ishokayo. Kakati eno ndi kati bwe kiri basebo ni banjabo ndi laifwe. Kataaswa wa Kataaswa. Aye zeena ekindeeta ni munaniriza, olowooza ninze omulangira zenka ndi mu Busoga? Kubanga zeena natanga omubuulizi yafuba yantwalaku mu isomero, tibakiri banange. Ekyo. N'abakubamu ku balangira bebasobola okukola ki? Okwaniriza. Kale banange era abali mu nganga eno nedirimwe musomesa bino ndibogera babutaaswa. Abataaswa eno ife abali eno. Abaana mubatwale basome. Ekyo kyonka kiti metwalinje tutya singa mwami Yenge Robert ono tiyasoma nakuŋŋaanya abantu bano bona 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 bona, nani yanimanya eno oyo akobye wano walinga enumba badeeta yalawo buli maadire gwatonye. Ekisengukawo. Mwagemerera omwoyo bwe bukyekyaky ate yabyenge ekaaliwo ati bona tiyagolweire leero ayebegano twiri okungira amaka abaana bazimbye mberi kwebaza Robert muna webala okuzimba akayumba akalungi nakegomba nakati bazandi kazimba kakafaana katyo. Makiri bona. Akayumba kalungi buli timu kalimu eno mubanama era enumba negwa kibuyaga kiba kitegeeza nti kuno kuza numba esigaireko singa enumba akali kibuyaga yakubye kiba kitegeeza nti wazira numba esigaire ku butaaswa. So tulina okwebaza, nenda kwogera ebigambo bitono tumale. Sebo William Sebo William Sebo Robert niba neimwe mwena mwena n'abantu ba Katonda okwidukira abazaire nimutawo saaviisi eno mwebala okubaamu omwoyo ogwidukira abazaire. Oyo William ayogerere kwabya singa tuli kwabya gano singa n'embigaire giri gano singa twatusokere ku magombe twasala enkoko twataako omusaayi oba mukikoze awo tindi oba tituuseeyo. Aye ife abakusaayo ekisuukuluma twidye okwebaza obulamu bwa Samwiri, twidye okwebaza obulamu bwa Rebeka. Tubakubire ku mungalo omungi okumbi n'okwega lata waife oyo ni maama waife tubeekubye tubeegaku mpagaano ife. Ere bwe nakulira ebupademo yalinga yekyalo kye bayitanga nti improved village, improved village ebusuuli. Kakati twena twena tube improved Basoga abaliwo olwaleero.